Semua gara-gara si Oking. Ayo, ayo. Ayo. Ya, Neng. Gimana, Bu, Pak? Gini, Jim. Gimana, gimana, gimana? Lu kalau ngomong nyamber duluan aja, ah. Pengaruh sunat kali, Bu. Lu mau disunat dua kali? Ya habis dong, Bu. Begini ya, Jim. Lu suruh orang tua lu datang kemari. Biar berkenalan sama kita-kita nih, ya? Beneran, Bu? Iya. Ya udah deh, besok Jimmy bilang sama papi mami ya, Bu. Ya, makasih ya, Bu. Siapa ngana Jim pakai sarung kayak orang mau disunat? Anu Mi, turun berok. Turun berok? Iya, tapi nggak apa-apa kok. Ya udah deh, Jimmy pergi dulu ya Mi ya. Ngopi mana ngana? Ke rumah temen Mi. Katanya turun berok, tapi mau jalan juga nanti kondor ngana. Kan mau dibiasain jalan-jalan Mi. Kalau turun berok jangan banyak jalan-jalan. Ntar urusannya bisa turun ranjang, turun mesin, semuanya serba turun. Berantakan urat ntar kayak kabel. Diam lu cerewet. Mi, Jimmy pergi dulu ya, Mi. Yo, ngana hati-hati ya, Jim. Pokoknya hidup di Jakarta Mas Bonar jangan menyerah. Lah ini baru ngeliat Asia jalan sama cowok lain aja wis cemburu maning. Kepriben sih sampean? Memangnya kalau aku cemburu salah? Ya tidak begitu, Mas. Tapi udah lah, nggak usah mikirin kayak gitu. Sekarang pokoknya Mas Bonar harus tegar. Terus mikirin bagaimana caranya dapat pekerjaan yang layak supaya Dek Asia bisa kecantol. Yakin dah sumpah, pokoknya yang dukung lah. Ya, lantas bagaimana caranya kau mendukung aku? Wah, ngenyek sampean ya. Itu masalah kecil. Ibunya itu diam-diam seneng banget sama sampean. Terus tidak suka sama si Jimmy. Yakin lah sumpah. Kalau perlu nanti si Jimmy tak teror lah. Ya? Ya, nanti sajalah. Ya udah, lu jangan lupa ya, soalnya besok kan ulangan. Dikasih ya. Bang Bonar. Bang! Bang Bonar! Bang Bonar. Asia. Bang Bonar kemana aja sih, jahat ninggalin Sia? Aku pulang ke Medan. Iya kan harusnya ngasih tahu. Batak, ngapain lu datang lagi kemari? Udah bener-bener di kampung lu, pakai balik lagi. Bangun kampung lu, jangan di sini. Encing apaan sih? Bang Bonar nggak salah dimarah-marahin. Ah. Dimarah-marahin? Lu bikin sengsara ponakan gua lo. Buang. Buang, jangan dengerin dia. Encing nggak mau, apaan sih? Bang. Sia. Jangan. Mas Bonar kepriben sih? Jadi laki-laki kamu nggak ngejar? Kejar! Lah wong ayam aja ngejar. Diam kamu. Macam ini kusada kau jangan. Kau pikir aku apa? Kamu bisa marah-marahin? Makan kau nanti. Mas Bonar kok malah marah ke Nyong sih? Wah. Maaf, Met. Aku kalut ini, Met. Lemak. Ya udahlah, Mas Bonar. Tidak apa-apalah. Ayo kita pulang baik dulu ya. Macam begini mendingan aku jadi bencong saja. Wah, jangan begitu, Mas. Pamali, orang ilok. Ah, terus balik ya. Waduh. Kan Bang Bonar baik, Cing. Pokoknya yang tinggal gak setuju kalau lu masih pacaran sama si Batak Nora itu ya. Apalagi sama si Jimmy. Gua gak setuju banget deh. Jimmy mah beda kok, beda. Orang baik, ramah, sopan. Bang, saya sering dikasih duit bang sama dia, Bang. Duit aja lo otak lu, heran gua mah. Orangnya aja belum pernah gua lihat. Ngapain tuh si Jimmy kemari? Beneran. Jim, ngapain kamu kemari? Sia. Bang. Aduh bang. Aduh bang. Wah, bang, ini dia yang sama Jimmy. Hah? Sopan kan? Ramah. Lihat, datang sini pakai sarung. Oh, lu akew yang namanya Jimmy. Iya, Bu. Cium tangan lo. Cium tangan apaan sih, Bang? Udah cium tangan deh. Anjing apaan sih? Aduh dulu, Bang. Cing, kalau orang disuntrung-suntrungin gitu. Ih. Emang harus begini, budaya kita begini. Mesti cium tangan orang tua. Udah, duduk, Jim. Duduk, Jim. Lagian pala orang main dedet aja. Duduk, kau, sini. Maksud kedatangan saya kemari mau memberitahu ibu, bapak, sama Asia. Ngasih tau apaan ya? Kata Bang Okim, katanya ibu sama bapak nggak merestui hubungan saya sama Asia karena saya belum disunat. Hah? Enggak. Loh, kata Bang Okim? Okim, lu ngomong apaan sih? Feeling saya emang begitu, Pok. Empok kan pernah trauma ya, gara-gara pacaran sama orang belum disunat. Sok tahu loh. Ya ampun. Jadi lu udah disunat? Udah, Bu. Ini? Hah? Enggak, songong. Jangan lihat, Bu. Nih, sembarangan aja nih emang nih. Sembarangan pergi mana, Pok? Sembarangan pergi mana, Pok? Dia kan disunat gara-gara lu tuh. Niat saya kan bagus, Pok, supaya hubungan Asia sama si Jimmy jadi afdol gitu. Lagian tuh Pok, tuh kan modelnya bagus banget tuh, kayak anak gaul. Ih, gila lu ya, dasar gila lu ya. Lu bilang gue nggak setuju karena dia nggak disunat tuh ya. Hah? Apaan sih banyak lagi yang lainnya, lu nggak lu? Udah deh, Pok. Jangan, Pok. Gila lu. Oh, Nya. Udah dong, Nya. Nggak enak sama Jimmy, ah, Nya. Hah, Bang, kita bicara di dalam, Bang. Aisyah, lu tunggu ya di sini ya, Jim ya. Iya, Bu. Bentar ya, Jim ya. Anak setan tuh, udah ya. Bentar ya, Jim. Iya sih, ya, nggak apa-apa kok. Gimana maksud lu apa sih? Yeh, si Jimmy kan udah disunat. Kalau kita nggak setujuin hubungannya sama si Asia, ya kita bisa ketemuan, Bang. Sia, apa lu demen banget sama dia? Heh, bangong aja ditanyanya lo. Ya gimana sih, saya juga bingung. Sia pikir-pikir dulu deh, Beh. Pikir-pikir lagi. Itu si Jimmy udah disunatin, Sia. Ya emang kalau si Jimmy udah disunat, Sia mesti kawin sama dia. Loh, kok begitu sih lu? Bener dong, Bang. Si Asia nggak salah. Terus? Bagaimana, Bang? Kalau orang tua si Jimmy suruh datang ke sini? Lah kalau dia datang gimana? Ya berarti kan si Jimmy bener-beneran sama anak kita. Terus nanti kalau orang tuanya datang, Sia mesti kawin sama dia? Ya enggak sih. Itu kan cuma kenalan doang. Ya kalau nggak setuju, kalau nggak enak kan bisa dibuang di jalan. Ya nya, emang sampah dibuang. Ini semua gara-gara Cing Okem nih, resek banget sih ah. Sia, lu kudu nyelesain sekolah dulu. Jangan buru-buru. Kalau mau, tunangan aja ya, Mi. Iya. Ini semua gara-gara si Okem nih. Ayo, ayo. Ayo. Ayo, Neng. Gimana, Bu, Pak? Gini, Jim. Gimana? Lu kalau ngomong nyamber duluan aja, ah. Pengaruh sunat kali, Bu. Lu mau disunat 2 kali? Ya habis dong, Bu. Begini ya, Jim. Lu suruh orang tua lu datang kemari biar berkenalan sama kita-kita nih, ya? Beneran, Bu? Iya. Ya udah deh, besok Jimmy bilang sama papi mami ya, Bu. Ya, ya makasih ya, Bu. Aduh. Ya, kecekek nih anak ini. Oke. Nggak apa-apa, Pak. Nggak apa-apa. Aduh. Maaf ya, Bu ya. Udah, gua nolongin ini nih. Bang, Jimmy pulang dulu ya. Iya, Makasih ya, Bu. iya, Pak. iya, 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 iya. Asik, asik. Tuh anak, hati-hati jangan lari. Doain ya, Jim ya, biar cepet kering. Sih, pikiran lu ngeres amat sih. Aku belum bisa melupakan semua ini, Matt. Aku tidak boleh kalah sama si Jimmy. Aku harus merebut kembali Asia. Iya, yang ngerti. Tapi kalau jodoh tidak kemana, Mas. Ya wis, nanti Nyong pertemukan Mas Bonar sama Dek Asia deh. Memang bisa? Wah, bisa sekali. Selamat. Betul itu, Matt. Iya lah, yakin lah sumpah. Udah makan. Dari mana? Belum lu sudah baik. Udah mendingan, Pi. Pi, Mi. Jimmy mau minta tolong. Tolong apaan? Hah? Jimmy mau minta tolong lamarin Asia. Hah? Tolong lamarin Asia? Lu sudah gila lu ya. Hah? Tapi Jimmy udah nggak tahan, pengen kawin sama Asia. Ngana jangan sembarang bicara. Ngana masih kecil, sekolah aja Ngana belum selesai. Jimmy kan bisa nikahnya kalau udah lulus sekolah. Ya ndak bisa. Ngana pikir berumah tangga itu gampang. Hah? Ngana pe masa depan aja masih belum tahu. Jimmy kan bisa jualan kayak papi. Ah, lu dasar lu tolol lu. Lu kira gampang itu jualan. Pakai ilmu, ha? Salah-salah dagang lu bisa bangkrut, ganti lu. Enak aja lu ngomong. Pokoknya nyanda bisa. Ngana harus tetap kuliah. Cari ilmu yang banyak supaya nyanda kayak Ngana pe papi. Tapi Mi, Jimmy udah nggak tahan. Jimmy pengen kawin sama Asia. Emang kalau kenapa-napa sama Jimmy, papi sama mami mau tanggung jawab? Enak aja Ngana bicara. Pokoknya kita nyanda kasih izin Pak Ngana. Tapi Mi, Pi, orang tuanya Asia udah minta mami sama papi datang lamar. Lamar? Melamar jidat lu, lu kira gampang itu? Terus gimana dong? Jimmy kan udah... Ah, sudah. Jangan, sudah. Jangan. Dari mana lo? Ya. Kopi gua dicerodot. Bukannya dijawab dulu, gua tanya. Dari mana lo? Habis ngapel ke warung Elis. Elis kagak ada. Gua udah tahu akal lo tuh di kantong gue. Gua tahu lo dari sono. Gue heran dong sama lo dong. Masih aja penasaran sama dia. Kayak nggak ada perempuan lain lo. Emang kenapa, Be? Memangnya kenapa? Lagu lu jangan kayak si Okim dong. Dia sih memang udah kagak laku sama perempuan, pengangguran. Lu kan tahu si Lilis tuh bakal jadi bini gue. Emak lo. Habisnya Dudung cintanya mentoknya sama si Lilis, Be. Gua kagak mau tahu dong. Gua kagak mau tahu. Hah? Pokoknya gua kagak mau tahu. Gua kagak mau lihat lu deketin si Lilis lagi. Kalau nggak gua usir dari rumah lo. Gua pecat jadi anak. Kalau Dudung dipecat jadi anak, Babe Maidi siapa yang doain? Ayo. Malah kurang ngajar lu ya. Lu ngelawan aja lu dibilangin. Is lu. Kurang ngajar lu.